Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bertemu lagi di channel Hanan TV. Saya doakan kita semua selalu sehat, rezeki dilancarkan, dan kita semangat selalu untuk belajar mengaji Al-Quran ini. Baiklah, sekarang kita membahas tentang penjelasan lengkap hukum nun mati, hukum nun sukun, atau hukum nun sakinah atau tanwin. Jadi untuk hukum nun mati atau tanwin ini ada beberapa pembagian. Yang pertama izhar halki, yang kedua iqlab, yang ketiga ikhfa hakiki, yang keempat idgham bi gunnah, yang kelima idgham bila gunnah, dan pengecualiannya adalah izhar wajib. Jadi ini saya akan jelaskan satu persatu insyaallah. Sekarang kita mulai yang pertama, bagaimana cara mudah faham izhar halki. Terlebih dahulu, kita harus tahu pengertian dari izhar halki. Izhar halki adalah menjelaskan. Apa yang dijelaskan? Yaitunya bunyi nun mati atau tanwin apabila bertemu dengan hurufnya yang 6. A, ha, ha, kho, a, gho. Jadi ketika nun mati tanwin bertemu dengan huruf yang 6 ini, kita harus baca secara jelas dan tidak berdengung. Oke. Poin untuk izhar halki adalah jelas dan tidak dengung. Untuk lebih mudah fahamnya kita lihat contoh. Ini untuk A dulu. Ini dalam surah Ali Imran ayat 21 ini. Di sini ada tanwin bertemu dengan A. A ini adalah huruf izhar halki. Maka ketika tanwin bertemu hamzah itu izhar halki, bacanya jelas dan tidak dengung. Kita baca bi'adzabin alim, bi'adzabin alim, bin A, bi'adzabin A, bin A. Tanwin jelas, A jelas. Nah, itu yang maksud jelas dan tidak ada dengung di sini. Bi'adzabin alim, bin alim. Tanwin jelas, A jelas. Itu yang namanya izhar halki. Harus jelas dan tidak dengung. Huruf yang kedua adalah ha. Ini dalam surah Ali Imran ayat 7 ini. Jadi ada di sini tanwin bertemu ha. Ha adalah huruf izhar halki. Maka ini dibaca secara jelas dan tidak dengung. Apa yang jelas? Tanwinnya jelas, ha jelas. Kita baca muhkamatun hun, tun hun. Tanwin jelas, ha jelas dan tidak ada dengung. Seterusnya ha, ini dalam surah Ali Imran ayat 37 ini. Jadi ini tanwin bertemu ha, ini izhar halki. Nah, kita harus baca jelas. Tanwin jelas, ha jelas dan tidak ada dengung. Kita baca nabatan hasana, nabatan hasana. Seterusnya untuk kha, ini dalam surah Ali Imran ayat 115 ini. Ini untuk nun mati pula. Tadi tanwin ya, ini tanwin, tanwin, ini tanwin. Sekarang untuk nun mati, ada nun mati bertemu kha, ini izhar halki. Nah, harus kita baca jelas. Nun jelas, kha jelas dan tidak ada dengung. Kita baca min khairin falan, min kha, min kha. Nun jelas, kha jelas dan tidak ada dengung. Min khairin falan, min kha. Huruf seterusnya a, ini dalam surah Ali Imran ayat 7 ini. Ada nun mati bertemu a, ini izhar halki. Jadi di sini harus kita baca jelas. Nun jelas, a jelas dan tidak ada dengung. Kita baca
Min indi rabbina. Min'i. Min'i. Nun jelas, a jelas, dan tidak ada dengung. Min indi rabbina. Huruf yang terakhir gha dalam surah Al-Isra ayat 51 ini. Ini nun mati bertemu gha, izhar halki. Gha adalah huruf izhar halki. Jadi di sini harus kita baca jelas dan tidak ada dengung. Apa maksud jelas? Nun jelas, gha jelas. Kita baca fasayunghiduna ilaik. Fasayunghi. Fasayunghi. Nun jelas, gha jelas. Ini untuk izhar halki. Kita teruskan yang kedua, bagaimana cara mudah faham iqlab. Terlebih dahulu kita harus tahu pengertian iqlab. Apa itu iqlab? Yaitunya menukarkan. Apa yang kita tukar? Yaitunya bunyi nun mati atau tanwin kepada bunyi mim. Jadi kita tukar bunyi nun kepada mim, bunyi tanwin kepada mim. Kapan kita tukar? Ketika bertemu dengan huruf ba dan dibaca dengung. Jadi poinnya adalah iqlab ini tukar dan dengung. Kita tukar bunyi nun mati atau tanwin kepada bunyi mim. Tukar dan dengung. Untuk lebih mudah fahamnya lagi, kita lihat contoh ini dalam surah Ali Imran ayat 18 ini. Ini tanwin. Baris atas dengan mim kecil ini tanwin atas. Ketika tanwin bertemu ba, ini hukumnya iqlab. Tanwin bertemu ba, hukumnya iqlab. Jadi bunyi tanwin ini kita tukar kepada mim dan diiringi dengan dengung. Contoh, qa'iman bil qist. Qa'iman bil qist. Bunyi tanwin kita ubah kepada mim dan di sini ada dengung. Contoh yang kedua ini untuk nun matinya dalam surah Ali Imran ayat 37 ini. Ada nun mati bertemu ba. Ini hukumnya iqlab. Jadi nun mati ini kita tukar bunyinya kepada mim dan diiringi dengan dengung. Contoh, wa ambataha. Wa ambataha. Seterusnya ini dalam surah Ali Imran ayat 64 ini. Ini tanwin. Baris bawah dengan mim kecil adalah tanwin bawah. Jadi ketika tanwin bertemu ba, ini hukumnya iqlab. Bunyi tanwin kita ubah kepada mim dan di sini ada dengung. Kita baca sawa'im bainana. Sawa'im bainana. Contoh seterusnya ini dalam surah Ali Imran ayat 44 ini. Di sini nun mati bertemu ba, ini iqlab. Bunyi nun kita ubah kepada mim dan kita iringi dengan dengung. Kita baca min amba. Min amba. Jadi poin untuk iqlab adalah kita tukar bunyi tanwin kepada mim. Kita tukar bunyi nun kepada mim dan diiringi dengan dengung. Seterusnya adalah ikhfa hakiki. Bagaimana cara mudah memahami ikhfa hakiki? Terlebih dahulu kita harus tahu pengertian dari ikhfa hakiki. Pengertiannya adalah menyamarkan, samar, atau menyembunyikan, sembunyi. Apa yang kita samarkan? Apa yang kita sembunyikan? Iaitunya bunyi nun mati atau tanwin apabila bertemu dengan hurufnya yang 15. Nah ini. Ta, sa, jim, dal, zal, zai, sin, shim, sod, dot, to, zo, fa, qaf, kaf. Nah begitu kita cara menghafalnya. Kita ulang. Ta, sa, jim, dal, zal, zai, sin, shim, sod, dot,
ta, za, fa, qaf, kaf, dan dibaca dengan dengung. Jadi poin untuk ikhfa hakiki ini adalah samar dan dengung. Untuk lebih mudah fahamnya kita lihat contoh. Kita mulai dengan huruf ta. Ini dalam surah Ali Imran ayat 13 ini. Jadi tanwin bertemu ta itu ikhfa hakiki. Kita samarkan dan kita dengungkan. Jadi ketika kita sebut tanwin ini, kita sudah merasakan huruf ta. Ketika sebut tanwin, kita sudah merasakan huruf ta. Kita baca fi'atun tuqatil. Ada bunyi samar. Fi'atun tu. Kalau bunyi yang biasa, fi'atun tuqa. Fi'atun tuqa. Itu bunyi belum samar. Tapi dikarenakan ini hukumnya ikhfa harus kita samarkan. Fi'atun tuqatil. Fi'atun tuqatil. Tung. Kita samarkan. Ketika sebut tanwin kita sudah merasakan huruf ta. Seterusnya huruf fa dalam surah Ali Imran ayat 36 ini. Ini untuk nun matinya. Ada nun mati bertemu tha. Ini ikhfa hakiki. Kita samarkan. Bagaimana samarkannya? Ketika sebut huruf nun, kita sudah merasakan huruf tha. Contoh. Kal unsa. Kal unsa. Kita samarkan. Unsa. Unsa. Kalau baca yang biasa, unsa, itu belum samar. Tapi di sini kita harus samarkan dan dengung. Kal unsa. Huruf seterusnya jim dalam surah An-Nisa ayat 33 ini. Di sini ada tanwin bertemu ja. Ini ikhfa hakiki, jadi kita harus samarkan. Ketika sebut tanwin ini kita sudah merasakan huruf ja. Kita baca walikullin ja'alna. Walikullin ja'alna linja. Kita samarkan. Huruf seterusnya da dalam surah Ali Imran ayat 7 ini. Ada nun mati bertemu da. Ini ikhfa hakiki, jadi kita samarkan. Ketika sebut huruf nun, kita sudah merasakan huruf da. Kita baca min indi rabbina. Indi. Kita samarkan dan dengung. Huruf seterusnya dha dalam surah Ali Imran ayat 4 ini. Ada tanwin bertemu dha. Ini ikhfa hakiki, jadi ini kita samarkan. Ketika sebut tanwin kita sudah merasakan huruf dha. Kita baca azizun dhu. Azizun dhu. Zundu. Kita samarkan dan dengung. Zundu. Huruf seterusnya za dalam surah Ali Imran ayat 3 ini. Nun mati bertemu za, ini ikhfa hakiki, jadi kita baca samar. Kita baca wa anzalat taurah. Wa anzalat taurah. Huruf seterusnya sin dalam surah Ali Imran ayat 64 ini. Ada tanwin bertemu sa, ini ikhfa hakiki, kita baca secara samar dan dengung. Kita baca kalimatin sawa. Kalimatin sawa. Tinsa. Tinsa. Kita samarkan. Seterusnya shin dalam surah Ali Imran ayat 92 ini. Di sini ada nun mati bertemu sya, ikhfa hakiki, jadi kita samarkan. Kita baca min syai.
min syai'. Huruf seterusnya sha dalam surah Al-Baqarah 69 ini. Ada tanwin bertemu sha, ini ikhfa hakiki. Kita baca secara samar. Kita baca Baqaratun safra. Baqaratun saf. Tun saf. Ketika sebut tanwin kita sudah merasakan huruf sha. Seterusnya dha dalam surah Al-Waqi'ah ayat 29 ini. Ada nun mati bertemu dha. Ini ikhfa hakiki. Jadi ini kita samarkan. Ketika sebut huruf nun kita sudah merasakan huruf dha. Kita baca wa talhim mandud. Mandud. Seterusnya ta dalam surah An-Nisa ayat 43 ini. Ada tanwin bertemu ta. Ini ikhfa hakiki. Jadi kita baca samar. Kita baca sa'idan thayyiba dan ta. Seterusnya huruf za dalam surah Ali Imran ayat 77 ini. Ada nun mati bertemu za. Ini ikhfa hakiki. Jadi kita baca samar. Kita baca wala yanzuru ilaihim yanzu. Seterusnya fa dalam surah Ali Imran ayat 5 ini. Ada tanwin bertemu fa. Ini ikhfa hakiki. Ketika sebut huruf tanwin kita sudah merasakan huruf fa. Kita baca syai'un fil ard. Syai'un fil. Jadi bunyi tanwin ini ketika fa kita baca samar dan seolah-olah menghasilkan seperti bunyi mim. Seolah-olah menghasilkan bunyi mim. Jadi tanwin bertemu fa ini ada menghasilkan seperti bunyi mim. Syai'un fi. Syai'un fi. Seterusnya qa dalam surah Ali Imran ayat 11 ini. Ada nun mati bertemu qa. Ini ikhfa hakiki. Kita baca samar. Ketika sebut huruf nun kita sudah merasakan huruf qa. Kita baca min qablihim. Nun mati bertemu qa itu menghasilkan seperti bunyi nga. Min qa. Ada menghasilkan bunyi nga. Min qab. Seterusnya ka dalam surah Ali Imran ayat 86 ini. Ada tanwin bertemu ka ikhfa hakiki. Kita baca qauman kafaru. Tanwin bertemu ka itu ikhfa hakiki harus kita baca samar. Samarnya seperti menghasilkan bunyi nga. Qauman kafaru. Mangka. Ada menghasilkan bunyi eng. Seterusnya ini dalam surah Ali Imran ayat 8 ini. Ini pun sama. Milladunk. Ada menghasilkan bunyi nga untuk nun mati bertemu ka. Jadi untuk ikhfa hakiki ini poinnya adalah samar dan dengung. Seterusnya idgham bi gunnah. Jadi bagaimana cara mudah faham idgham bi gunnah? Terlebih dahulu kita harus tahu pengertiannya. Idgham bi gunnah adalah memasukkan. Apa yang dimasukkan? Yaitunya bunyi nun mati atau tanwin dengan secara berdengung ketika bertemu hurufnya yang 4 ya, waw, mim, nun. Jadi bunyi nun mati ini, bunyi tanwin kita masukkan bunyinya ketika bertemu huruf yang 4 ini. Jadi poinnya adalah masuk dan dengung. Untuk lebih mudah fahamnya kita lihat contoh. Ini untuk ya dalam surah Ali Imran ayat 13 ini. Jadi tanwin bertemu ya adalah idgham bi gunnah, masuk. Kita masukkan bunyi tanwin kepada ya dan diiringi dengan dengung. Contoh kafiratun yarawnahum
bunyi tanwin masuk ke ya. Kafiratun yarawnahum, tuyya, tanwin masuk ke ya dan ada dengung. Huruf seterusnya waw dalam surah Al-Baqarah ayat 120 ini dan ini. Ada untuk dua-duanya, ada nun, ada tanwin. Jadi bunyi nun kita masukkan ke waw, bunyi tanwin kita masukkan ke waw. Kita baca miu wali wala, miwa, miwa. Nun mati kita masukkan ke waw. Wali wala, tanwin masuk ke waw. Seterusnya huruf mim ini dalam surah Ali Imran ayat 7 ini. Jadi tanwin bertemu mim itu idgham bi gunnah. Bunyi tanwin kita masukkan ke mim. Kita baca ayatum muhkamat, ayatum muh, tanwin kita masukkan ke mim dan diiringi dengan dengung. Seterusnya nun dalam surah Ali Imran ayat 22 ini. Nun mati bertemu nun itu idgham bi gunnah. Bunyi nun kita masukkan kepada nun. Jadi karena hurufnya sama, otomatis bunyi nun sudah masuk ke nun. Kita baca min nasirin, min nasirin. Seterusnya idgham bila gunnah. Bagaimana cara mudah faham idgham bila gunnah? Terlebih dahulu seperti biasa kita lihat kepada pengertiannya, yaitu memasukkan. Apa yang dimasukkan? Bunyi nun mati atau tanwin dengan tidak berdengung. Yang ini tidak berdengung ya. Kapan? Ketika bertemu dengan ro dan lam. Poinnya untuk idgham bila gunnah, masuk dan tidak dengung. Sekarang kita lihat contohnya untuk lebih mudah fahamnya. Ini dalam surah An-Nisa ayat 64 ini. Di sini ada tanwin bertemu ro, idgham bila gunnah. Tanwin kita masukkan ke ro dan tidak ada dengung. Kita baca tawwabar rahima, tawwabar rahima, barra, barra, tidak ada dengung. Bunyi tanwin masuk ke ro. Seterusnya ini dalam surah Ali Imran ayat 50 ini. Ini contoh untuk nun matinya bertemu ro, idgham bila gunnah. Bunyi nun masuk ke ro. Kita baca mir rabbikum, mir rabbikum. Bunyi nun masuk ke ro. Seterusnya ini lam dalam surah Ali Imran ayat 9 ini. Ini contoh untuk lam. Ada tanwin bertemu lam, idgham bila gunnah. Bunyi tanwin kita masukkan ke la dan tidak ada dengung. Kita baca liyaumillah, liyaumillah. Tanwin masuk ke lam dan tidak ada dengung. Seterusnya ini dalam surah An-Nisa ayat 11 ini. Di sini ada dua, nun mati bertemu lam, nun mati bertemu lam. Sama-sama idgham bila gunnah. Bunyi nun kita masukkan ke la dan tidak ada dengung. Kita baca fa'il lam yakullah, fa'il lam yakullah. Seterusnya izhar wajib. Bagaimana cara mudah faham izhar wajib? Jadi kita lihat ini untuk pemahaman kita tentang izhar wajib, yaitunya apabila nun sukun, nun mati bertemu huruf waw atau ya dalam satu kalimah, dibaca tidak dengung. Oke, ada nun mati bertemu waw atau ya dalam satu kalimah. Kita lihat ini. Ini hanya 4 ini saja tentang izhar wajib. Dunya, ada nun mati bertemu ya satu kalimah. Bunyanun, nun mati bertemu ya satu kalimah. Sinwanun, nun mati bertemu satu kalimah.
Qinwanun, nun mati bertemu wa satu kalimah. Ini izhar wajib. Izhar wajib dibaca jelas dan tidak ada dengung. Kita lihat contohnya ini dalam surah Al-Baqarah 85 ini. Dunya izhar wajib. Jadi ini kita baca jelas dan tidak dengung. Fil hayatid dunya. Fil hayatid dunya. Seterusnya ini dalam surah At-Taubah ayat 110 ini. Ada bunyanuhum, nun mati bertemu ya satu kalimah. Ini izhar wajib, jelas dan tidak dengung. La yazalu bunyanuhum. Bunyanuhum. Bunyanuhum dibaca jelas dan tidak dengung. Seterusnya untuk sin wa nun dalam surah Ar-Ra'd ayat 4 ini. Ada nun mati bertemu waw dalam satu kalimah. Ini izhar wajib. Kita baca wa nakhilun sinwan. Sinwan dibaca jelas dan tidak dengung. Seterusnya ini dalam surah Al-An'am ayat 99 ini. Ada nun mati bertemu wa dalam satu kalimah. Ini izhar wajib, dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca qinwanu daniyah. Qinwanu daniyah. Jadi untuk izhar wajib hanya 4, dunya, bunyanun, sinwanun, kinwanun. Hanya 4 ini saja dalam Al-Quran. Cuma yang perlu kita ketahui, untuk dunia, bunyanun, sinwanun, kinwanun, dunia terletak dalam beberapa ayat. Ini khusus Al-Baqarah ya. Ada dalam beberapa ayat. Dalam surah lain pun masih ada. Bunyanun ada dalam beberapa ayat. Sinwanun dalam satu ayat. Kinwanun ada dalam satu ayat. Sedangkan untuk kalimahnya, dunia itu memang dunia saja. Sedangkan bunyanun ada lagi bentuk lain, bunyanahu, bunyanuhum, bunyanahum, dan bunyanan. Sedangkan sinwanun bentuk lainnya dalam Al-Quran adalah sinwanin, hanya perubahan baris saja. Dan kinwanun hanya satu. Jadi itulah pembahasan cara mudah faham hukum nun mati atau tanwin. Kita sudah jelaskan secara rinci tadi. Kalau ada saran, pertanyaan boleh komen di bawah. Silakan share kepada yang lainnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.